Pamiarsa, kasus COVID-19 ring Bali kauningin kantos dasan kasus ring tanggal 24 Agustus dibi. Wilanganipun kantos 63 kasus. Kasus transmisi lokal wénten 62 diri tur pelaku perjalanan dalam negeri, PPDN, wantah adiri. Transmisi lokal kantun akéhan tur kumulatifnyané kantos 4.184 diri. Tios punika PPDN kantos 86 diri miwah PPLN kantos 306 diri. Antuk sebaran kasus baru kakantenang samian kabupaten kota ngawewehin krama terjangkit. Nanging kasus pinih akéh rauh saking Denpasar miwah Karangasem antuk 10 kasus. Selanturnyané Buleleng antuk sia kasus, Badung maweweh pitung kasus COVID-19. Tios punika Jembrana, Tabanan, Klungkung miwah Gianyar antuk nem kasus, taler Bangli kalih kasus baru. Ngenénin indik kasus sembuh, maweweh 54 kasus, manados kumulatif pasien sembuh 4.007 diri. Samian kabupaten kota kajantenang maweweh kasus sembuh, pinih akéh rauh saking Karangasem miwah Buleleng, Denpasar antuk sia diri, Bangli antuk nem pasien sembuh, Tabanan miwah Badung suang-suang limang kasus. Gianyar antuk pat diri, Klungkung antuk tigang diri miwah Jembrana antuk kalih diri. Kasus aktif akéhnyané 56 diri. Kasus krama padem maweweh adiri, manados kumulatif 53 diri, luiré 51 WNI miwah kalih WNA. Diah Dewi, Bali Post.